Right, good morning, karibu na ndumu nchumuligireli andonse sule kigima yuranga netu ani yagatembe mambia bono na niko buga kire kigima murubili mambia bona gatuja kusanga bona nsemi gaya gatatu bono mambia nigelinga gatukwa na naye bono mambia nkilitoka kwa libagali ya bene ukumenyeli ya sama gazeti lakini yuranga ntuwa kubuli na boko enda goto ikirase mitandao alisi Gatembe TV sensemo ya YouTube Gatembe TV ensemeli ya Facebook na bogo asina bachito H0741 583878 0726 447367 kwa ibirengeli biago bono mambia libuli tuli nene liringa ine aye omonyene nyuma yogo kwa kwaye mwaka Raila Amolo Odinga nkiekelia okumunyura nakyo nkiekelia okunyura ndake asugu kwa kwaye genda kutobekera ujumbe yako kuchakalete yao tobeto chirigeli gaigasi mitandao na sensemeli ya SMS twende sama gazeti leo tobaji gazeti tuibereka igabono mambia gazeti ili ya Taifa Leo ase gazeti yaito ya Daily Nation yeritukeriga ekirokorigeria bichera ase gazeti ya The Daily Nation chibicha chonsi nigo chiri chimwamu timanyitinga winter ndake ochinyorire chibicha chonsi nigo chiri chimwamu korokia buna enchira yokorera gose amagombo chigazeti chibwate chibicha chire black Gaki na nje na bombwate gazeti ya ya Taifa Leo lakini oisekorigeria bicha ya mutugi gabu lirumbe ya Daily Nation ranga Raila Amolo Odinga RIP rest in peace Raila Amolo Odinga 1945 to 2025 na yeri nongoro na nje na bondo cheko teba ngaki papa hatuacha igaiboire 1945 ogosira kwaye 2025 kumugaka onkorogo amurali Matilda kurukulilia igazeti ya de Taifa Leo kirigu kwanira gaiga baba atuacha lakini nabokora emyaka iga 1945 to 2025 kuse 2025 ni miaka 8 years miaka 80 sukuru goike miaka 80 taligosoli actually ni metienyi yatigaritanga bere atambuke 81 kiagira aiboire January korende tari mangana kuruma koyo 1945 ekero aiboire kuna bono nonye gazeti ega nabego tabanga key dates ase page ya gatatu ego tabanga ya when Raila Odinga was born at Masenos Church Missionary Society Hospital to Jaramogi Oginga Odinga and Kenya's vice president Oyorenge the Kenya's first vice president and Mary Juma mama Mary Juma nere orenge ngina nabakorora anande ushikojera kuri mwako yu karabu tokonyera mugano mokeigo gakore gazete rero ukonera igoro yo mugano mugema nabo igo obokoreri bwa yo mugaka Raila Odinga ukuru kubiro kwa yenga ki arenge ushikurire biya Matilda igoro naroche ayo monyene na murali umintoga iga Kate mugo chambua buya umugaka ukuru 19 na umwako igo 1945 ekere iburwa agakidabuya agaikaga chaka siasa sasa chiya yembu yaba Kenya bayinyora negazini ko erere gaiga Raila acha gitu ko abeto mwana siasa umujumbe alise bunge ya Lang'ata ekiro tukurigere yo kuru kuiburu kwae ama tukaye go sese myake kuru 1945 goiko mwaka 1982 nigo arenge obotore rumbo arengo arro tamanya tare korokana sichibicha mono nga no mwana siasa niga manyegera buno mwana olibweru tiandake lakini kire ko mwaka 1982 akachaka kumanyikana na seki nigo anyalete kuba D3 ku enchira nere batagete ko batro yes batagete kurusia serikali yiri tuko yae omoske Daniel Toroitich Arap Moi ase mwaka 1982 ikyuke irete egati ya bali banyalete kubwatwa sama mochayo yogotaka ko tuguta serikali gosego kurusia serikali ya BC omoske Raila Odinga no arenge gati yabo akanyara kubekwa byara nabo igo konyara gosibwa ase emyaka etano noyo wate banga moibole tukomo esikatiki mama mwabonga kibanare koro kugwana teba Mary Juma yes. Mary Juma ekera koibora Raila Odinga igari nyagitari bagate sukuma mama sukuma hakamanyora Raila Odinga sukuma mama sukuma
ko kwanira bagarayo una Matilda ateba 1945 ere akaiburu agali Maseno missionary whatever umwaka 1982 na liraira arswa kumanyikana bono siasa na liri yagoswa se mapinduzi gosinjiriyo we kupe kerbaga nitubunjira serikali inga kiyumurayo lingoro mzee Daniel Yagusira Daniel Toroitich lakini onyole siasa cha yabigo 2007 ikiabete Matilda ata tutaraika 2007 umetekera otogotira buna chagete siasa ichiga chae aso mwaka 1982 akabwatwa 1988 abo okoigorerwa nanda akairo nanda kabwatwa akaigorwa mwaka 1989 korenda se emyaka yeiga nande ngana igetaga tulia kewe ku mwaka 1992 agasoa bono siasa burungi kare omutingwa nande akubori kirogo kyobojumbe agosebo bunge ari se constituency ya Lang'ata ekyo anyarete konyora gusakanyara kwa iwe kiroge ekyo kuru mwaka 1992 omete ekentu kirefani nkeringa omuskerela Odinga kuru mwaka 1992 wika 2013 nigarengo mojumbe Lang'ata emyaka 20 asekero kurigireria korengana ne katiba ekire kireka tuligireria bono mambia mwachubule kirasi gazeti yego toa a challenge 20 years ari mojumbe emyaka 20 yani umwana akayiburu akanyoma Raila gakugambara ngata eskati kiri kare omujumbe yo kino nyomi mapema muntu manene you see inga kia bantu barangata bankete Raila ngani meaning nga oburaibua yandake mbwalinge cheregete yalinge unique na way korele na boigo nyore Lang'ata ne constituency re ase obumocho Nairobi gose bwatete nsemo yabantu abatingu sana ari ase omucho Nairobi anne mono baka abantu bakorwa ari Karen ngogonga mpaka muraibwense nigakugambirwa no mujumbe Lang'ata na boigo ekatokanga ase omwaka 2001 gocha 2002 ni garenge omwaziri asamangana energy na boigo 2003 weka 2005 na rengase amangana yechipara kosumo waziri asamangana yechipara yo bono ntochinga nabo ekwanire kwaseno nyegazeti gana bemurekerete ekero onsari ko twari kurigeria tofauti eraiga metaba waziri babonika turgo twara kirgo kende gyonse lakini amatukari amakoro naboko bo mawaziri kore omojumbe na onyekero tukuri babo moske Simon Nyachae nabo igona braibande eko are konyoranga nabwate etiketi igaro mawaziri karumo minister yes bono akirukuriria echibirisho chigaraira china mangana mulekere gazeti ya Taifa Leo boiko na The Daily Nation katukwa na bono mambia akaba mawaziri bwa mangana yichinguru chomolero energy awase gazeti kwera ebintu bingakoleta sama onchorelio ase secretary yumolero ya energy aiga Kenya boigo ase wizara yende kerabete yechipara epara nere nene sana kile kinaga niyo Kenya bagwenda kwenyora bono mambia epara ya Thika Road ekere kwagachwa nero lengo mawaziri bo mangana yechipara na boiga mangana yobo sombi epara nene sana ya Thika Road Thika super highway ngaki mo president okurungaki ngaki yo Raila Amolo Odinga Omo president bore kama tukae kwako wega Emilio omosikeda Emilio Mwaikiba eskati kiri ndio lakini sokoro no somete mapema onsaligo wapi yes lakini karati kama ena nyasaye onsaligo tali asobobe monte binga Raila okure mukungainirira onsaligo oyo tarire bagukwana nigana Ruto oyo tarire bagukwana Ruto tayo gali oyo tarire bagukwana Ruto mumaye gonte yokure ebicha onsaligo Raila oyo rendo oyo bagukwana Ruto ga Tuminya kwa gazeti ya Taifa Leo chipechi chinde chia kaberengu kwa nere wingu jeusi Kenya ono lirumbe ni golire litingeteke gumaba Kenya baligere timbali korra guchigoshyunga kirabe bali banchete Raila bali batabanga Raila numwegere lyo siasa bona bange batatu alege sutendili tatuli abokora gali ya CM umurugyoye umukarera Odinga mama Ida Odinga nabo igo ekero bono abangi bayetasika yabo igati yabo murayo mukoro urukinyata ekero bachiko mapole nabo kora bangana yonse segezete iga yongone Raila kuombolezwa kwa siku 7 kupewa zishi ya kitaifa Ruto na president wense ya Kenya muske William Samoei Ruto nigo aralirie ngaba Kenya bono nigo bago chikomoa esikomoga Raila asi amatuko 5 nyuma yoko ni wakwaye wenchumuligeri nabo kora gazeti ya Taifa Leo kiokwanera enkwana chia yo muraigwense andake chirengete kurwa omugose amasikanya manene ujasomoga ka Raila Odinga yo ateberenga nigo arach kwendigwa ansamagana kurwa state funeral use mazishi ya serikali twarorire lirumbe
na nekero tukurigiria ase siasa yae umuske Raila Odinga tutaracha gukwanira ikiama igia ODM ikigia chagete mwaka 2005 umuske Raila Odinga umete egati gosekero tukwanira obojumbe ekiraro mojumbe akabomo waziri gosemo minister wa mangana ya energy na boigo akabomo waziri ase amangana yechipara na boigo bosombi na amangana planning na asensemo yende akanyara kuba umo prime minister umwaka 2008 wiko mwaka 2013 inse yobrae wae umurai umukoro nyagosira umuske Emilio Mwai Kibaki ekyobono ngagirete ngonsarigo ekirare umujumbe na imugeti chigutwa chinyinge sana kare buno umujumbe na babete umo waziri na ndoko umo prime minister onyorenga umo prime minister ukabere ase ense ya Kenya na nde nigekiro gikega kiachite ase buno njire moyo koleta aba Kenya amo onyore amangana akorekante umwaka 2007 2008 ekiobona kiranyore kiro gikega kyo prime minister wiko mwaka 2013 eka 2013 aro onande ogosoa ase siasa na kuborio kirogo ky'Uburai bwense na ase kuborio Uburai bwense na boliti kirogo gikiga mara gatano. Yes. Lakini nande kiro kuire na gazeti ya Taifa Leo no gwata birumuri egukonera chibechi gatatu nkunyurire nga emirobuli konyoraira akolire gati yabo ili yokobanga ogochengera emyaka emero mingebere ye chama ya ODM ba yutu arabu ngo yokolekana chisemo au gati yabo umuchokisi ase egeti kane kyo stadium abangi bali bututilia echama yeniko bateberenga birobuli yabo yoko chengera echama yiga yumo gakaraira bangete niko bono batwalira magomba manene gekogera konyorubangi merurimi ya chama kogendera chibiche gatano gukwane chirabo keruskanse gukwanera uko kwa Raila yani mauko ya Raila yatikiza eneo la bonde la ufa bokoranga kusira kusugo kwa Raila Odinga yokwanyegeratia nsomeli ya Rift Valley ase yure ngome nene gusichikoni yomurai bwense Daktari William Ruto abarai ao igatiabo abagaka begesa kukeligi abakarenjina nigo bayi bechane tekrage na kumira na asiba atumira magomba kuchese family ya nyagusira omugaka Raila Odinga asaba ko mwaturanga nigo alingo murai opokoleto mulembe nabigo murai yokineti na gusira bangi ngati yabo abasaba ke asukwegenda ligisiasa nigondo chabagaka bigese uke bakarenjina bakurunga Karenjin Elders bagumeranete bakora no bakurunga Alex Musi w'imyaka 53 no yomo winke ko likeraira na bali rexkerage igazeti no bakora akiame ibe county ya wasirigisho bali kolera kerage nakotebanga Raila konyoraniga bwate siri umwana obo uyokurunga umuske William Ruto igazeti ngenda kuona mangana mange Matilda ngukwanirire igati ya Brai kuromatuka magiga guse myaka ya magiga bali babeire bakobuna guse batari kubwatie protocol guse miroberie bekire bunenchire yomo yuko mwakomodate guse kumwanjira na kumwali bagalia bene umuske Raila Odinga na boigone kwanirite amangana amange aiga bunabono koro mwaka 2008 mwaka 2011 na boigo mwaka 2021 na boigo chinse mochi nyingi anamono ekiro tukwanira aiga usarigo no manyitenga asichi serikali chionsi utatigeri ya umurai umukoro Kenyatta serikali echiga chinde chonsi Raila Odinga obereka okore mirimo nabara yabo iganga nabo opposition ase amatuka mange eventually ngocha bare bakora ukubwatira nako se ngocha bare bakora ko iwana ne serikali echi kose serikali elituko mugano orase gazeti ya The Daily Nation lakini ngentondo chekire special about this newspaper today gazeti ya The Daily Nation na bekorete na bebwate chipeji chinde buna kawaida lakini nande gatokanga nande mbaroseti nande aka gazeti kande ime bose nande ne bwate gazeti yende ime bono egukwanira story ya umuske Raila Odinga wika omoerio iko mwancho murigire kerore nyore echi gazeti chiga gose gazeti binde ya The Daily Nation na kunyara kumanya history onsi ali akorekanete utitiga asu ukuburi Uburai bwense usariko ase ukuburi kiro kyo Uburai bwense na atemete chintu ndaisano umwaka 1997 umwaka 2007 umwaka 2013 2017 na bwigo 2022 lakini umwaka 2002 tatebeti tabole tikirogo na lile mogete okotebanga Kibaki tosha awase okobole Uburai bwense igetubigo nandege kunyurwa asomo Raila Odinga chitaliki 3 mwaka 2018
Raila Amolo Odinga nigo etianiti ro manyene kwira liko murai bwense ama ninga ne gotikara konyurwa isi uburai bwa balinga bana siasa Chigalia Miguna James Orengo nabange bali balingoro bati netumo yuguyu bugwetiania koba umurai bwense so kuno nyoto mangana straight eli bachete gali getiba goteba ngabono rinde mbura omugaka nero irire straight no mugaka ndagatiani ku immediately bono rinde brand sekirinde kaba nturuche liria ko buguli bukwera bweka ngagwetiani baide nganika no metrika TV into bya irete Miguna agatumu Watemanga Kenya te koba ya ukura asukake so inigati ibintu biri kirase gazeti kono mambia abukonya kunyora nga ine ekero maiga yuko tema chintu nda isano ko bumurai bwense lakini kulinde ekero ya tumirite nyasi inki akaditi okora mwaka tiliki January 3 2018 romonyene nige kosi kiabana siasa bali balinga semo ya upinzani digo baye bwatante ayro monyene gwitia ninga obiru murai wense ayo sina bukonya rasega zeti bono mambia taifa leo ngokwanire kolende busiga na bokora ngakia ko temeremo amono murai umukoro ulikoro kunga imiro mwa ikibaki agakora emeremo no murai oyo kabire yani umurai ugatatu uhuru muigai Kenyatta boiga gakora emeremo yange kigima no murai Obono William Ruto ayonsi na mangana likirege gasega zeti kolenda siasa Matilda boigo kwanire ngatu na umoja chamani tukiomboleza ana mangana chingora cha umulikibwe chama ya ODM nera Edwin Sifuna nako boli bono mayokora ko mugaka ndoche Edwin Sifuna negatia bali baichane tekrage akota abo tutu arobomo onyolenga Edwin Sifuna kuno murai umuliki we chama iga obire gakwenda maminchama nabo bwata niwe chama ya ODM yaro umuliki omanere we chama ye kulende ekero mugako yo Raila konyaroro niko Edwin Sifuna ayili bagali nene na maskani ya manene ine iyo chikubwati ogire nkagirite nga asia mangana ya iga onye kya mangire nandi kya bwato busibore boisaine ekyama kya ODM ekero ekiagera togonte binga ebya mabinde osarigo no manyete ya mangana siasa ise gutokanga nkugendore maminja yokugania kwa abo no nyomo nene bwikiama okonyoranga turi gukora matuko aroro lakini ase ekiame kigagia ODM twarore gatia barai bagwesokia bakugikiria ebitambukero ekatie ebitambukero abateneneri bekiame kiga babere bakuimukia korende ti banyare tigotangwa babere bagutwara busibore bori bwaganeirie ekero togoteba ngani garwanire to busibore amaene ngano nyase kiama kia yabarai bonsi mbabwato busibore gukugikiria onyene serikali kusio bugo kwana kindi kionsikeri gya korekanine onkorogomete ngwa kwana robusibore straight oyu chinkwana kwa abiri gukuiwa chinkwana chomo seneta we county ya Nairobi Edwin Sifuna kwa ugu omojumbe babu wino ka ukwana bororose ukwana magana makongo kwa bolinga andake ata seri gukuru ODM lakini kwanya kuigu oiru nonye never norocho gukwana kukwaraira ya norocho gukwana kubagendrete gukwana uyu Raila orete to bosiboro bubu gukwana ikabireyo gakikero kine gentaba Kenya bonsi biba manyete straight ekiagera bono gusenje ni manyete biya kabisa are gati abali barwanirete okoreto bosiboro obiga ekero muntu koboria ekereke na gusige kubwateri chiko turi gutangwa Ndoche nyatali Kenya yokanga gazeti ya Taifa Leo bwe nebata bwana kuruchisia maiko asiko tobega chinse chinde ulimwenguni ose waldo aidi go chigenda kumulira Raila asekelinga alenge ekio kuchesinje tsinde lobo matabwa yose sabara ibichinse chinde onyolenga umwaka Raila Amolo Odinga negati yabali balenge kurwanira ekiro kumya kirogo borogongo rwa Africa ose AUC ekonga African Union AUC ekero arwanira ngwaro chinse chinyinge sana chikomoko boko cyatama sana kumubwate singa abe airekero yego urende touch koba umubui yukora kinga Raila na bwato bosi boli gose obwanchani no bwamatu ya n'ichinse chinde ngadi chinse cyuni go chikole mulera Raila bokora mwana yose gazeti emambi yabona yoka tu kwa Raila onkorogo kwa no mura yo Kenya tukora isiko uyole na etwekerogo yes Chorongwa Africa mapema nanda kakore kasi buja akore kasi very smart very accurate very intelligent
Right. Hey. Ekero kadele kuligerelia yose mwanchu mulio na bokonyora gazeti ya Taifa Leo na mangana mange lakini yorenga liswali tuli nene awabe kweswali lenga ine inki ayukonyora Raila Amolo Odinga inki gali oranyora suma buaye bonsi ekero kwa mwanyete wikabone kerara alire inki kali oranyole andake asu mbuaye inki kali akolete oranyole liboli tuli nene na kutulikira ujumbe ase studio. Yes. Onzaliko kinda inyore Raila kabisa serious. No matter hata TV akatigirete ko kwana. Nyekena matile. Mapema mama ke muntoma. Raila ekerase no yabu wetu. Haki agake TV kagutinza alirete. Amashabiki by the way mashabiki Arsenal. Harafu goli maya. Kaki. Mashabiki Arsenal basiririe efane nene. No. No mate onzaliko mwana one. No mate nga Raila ngobe karenge chebsoni inga kimokoro kebinte bie bimoko be kana tuga esikati kiri. Harafu deka raste gali atekereto mupiro kuli majabu no betense. Gaki na sabana. Hey. Otiri amangi narayora sema gazeti bora mambia lakini uchere rondi yamulikira ubumabwa Raila uburayibwaye ubamatabwaye na onsi niga konyo kumulikirwa keranga tuwa kumanyiri gaiga urumuga konkoroga kolera gotebekana nga Raila nigalingi shabikiri nene yani shabiki sugu sana we timu yaligo sekrabu kia Gor Mahia ayonsi digo era chikutikara keroba Kenya bakumunyura subije chiaye abegete naboko moragali nakobeka uniform ya Gor Mahia gago tiotelie timu yukirage matilo kagiretenga evirengera byo mwancho morigerere na boigo mategereri bono asingencho yebiro nigo birabe ebyengencho ekiagera gazeti chonsi na tuchaka osoma emegano ya Raila Odinga nkagiretenga na botorere litukoligima nemegane metambe sana na boigo na bokumanyanga aki obugima bwae bwabere bugukuna egati ya bobwatani ao na boigo abaraya bange sana ime ya ense ya Kenya na boigo isko ya Kenya Tubolisimi ibere isato wetera sibirengali byako bona mambia asekelia yokumunyura nayo siku igoletwa kwa Raila sama gazeti 0741 583878 072644 7367 ekero kulika mitandao boigo Matilda tinse mochire cha Facebook okotonyora una Ketembe TV onsaliko ne tata na okotonyora buna Ketembe TV onsaliko ne tata bono litukolia lero nare gutwara umunyakieni achiete sabari elio mugaka akora harafu tumanye gocha tondosa hapa na pale onsalile mbuli yali ete maragoba nachiko enyora straight asenge njore ndi bano mugaka nero rali bano njere ndetei okay etuani ya Ketembe leo eno Ketembe bwakire mbia mono na kia bagirango ba South ba bokira Peter abagirango abokire buya ngane yamo asitwa kwa niri goro muga Raila Odinga Odinga no muntu olengesija ole korra feri elibera ligo jigwa ko bwa tolimia olende no muntu akisibu engencho aseke anensengima abwata bogesa ku no muntu oligurwana lakira umuntu. Asante sana bwana Bita Atema Lemon Sibia Kabere. Good morning. Ketembe lo hello Ketembe. Hello. Yes. Hello. Yes, karibu sana. Donti to atabanga Ebirengere byago igorenga ya Raila Odinga on Raila do mugakora ya aha isengona debe kanya abange ba Raila bakina kirero mondo aha dona debe na Raila tigara arabia Sante Biono sana brother, thank you. Tualirenga chisimi ibere isatoli kuboli choka. Alafu baadaye tuenda si mitandao tunakwenda se never never no muga konkorogo bono mambia. Good morning. Ketembe lo. Zaligo. Yes. Ngoroba. yes sir Wakile dada Madidi wakile zago ni dada wakire bia kama kwete wewe majawa ya jira chokibo Kingo nyemo ako mindora ila diara lo kuya. Yes. Jengo mindora nkumonyolela. korali dada Ake kwa mindora kwasi mwako mindora kobe. tikangusije korre zaidi Ndio ya kumonyola. Ana jenga ndoko nyola kuna mwana ndibula mafuta. Ibinda kwa ya kinyo ko togera ndio bya kwa magoli.
Abuna hoji na monyora sana. Ojo gera sana. Sisi vingi sana. Badigara ale ya agumano. Asante sana Jeresio Kibo Asenji Berengalibyo. Ndi katika Kenya abarule Berengalibyo abo kubatikana no kwa Raila Odinga. Dote tu baisa korosa genda kutulikira ujumbe ote binga ki ebyo kolekana na nki ko monyora. Asimitanda Abon anware me yomoroberio na boigo omochokoro obweri biria ria baba goteba kurwa bobembe bwakire buya bobembe nonde me yomoroberio abwetwani aketembe goikachinsa inye na boigo azimako zablon agotakora kisita ona Kisi University is the voice agoteba nganware inware me yetwani aketembe oikachinsa chiria ko omoroberio okoera mbiye mono sana negati yabari barikire ujumbe chabo kurendele na bangi bakurika chi message especially chinse mechika cha Facebook Kulinginga tugenda se never motigeli alafu baadaye tuyabanga ensamo ya gari ya kane yo murobole ngambo bono mambia astro chikubana bagene baita se studio ntoke tunyalia mange Matilda tusange tumanyenga bono Raila kula bakenya kumulira bali ngiyo siku chikubugati ntochukumanya nga ninki ebirengerere bya bange boniga nande nkibara chikukonera yes igase bono tugenda se never no mugaka onkoroke bacha etumbiri. Okay. National anthem ya never. No, karaga. Okay. Tigaso ase never immediately on the spot. Rakire ne tokote banga pole sana so gusiria omorayomo nene bwense. Tigatumuru morayomo ne bwense kiagera neli entenyeria itu. Okay, Raila Odinga. Bono ntate gocha igakia ba mintu. Ekera makwiri agocha umuchi. Kera makwiri agocha umuchi. Takurira. Ekiagera bagotea na makuru. Lakini ekera chiraro na mayari. Na mayari lakini remereri mama, remereri tata. Ekiagera nse na bere. Bono rochi na bokonyora. Ogotema kwirwanirira sana. Hey, ogotema kwirwanirira. Kuchinya gitari, konyagotema kuchinya gitari gari mara kwagana nyagitari fulani paka liri kuchigukwa na bogotema ya betereri gwakoraki kwarara kiagara litukuliao na lieri abangire litukuliao na lieri abangire shapima litukeri na lieri abangire
pone kereri tukulia ori aikire njerete yura nyare gukani nyasaye ngaki tata turaribeka no never nyasaye nyotebire otebire okay gaki abantu barokonyora umunta onda irunya gitari ale buya kabisa akubate abana baminto ekeuno kendiete ga batara oikanya gitari dice krinya gitari ekaransi ugata gitari akorigie elioga mobete onyora umuntu ya akirite akirite igo akwete Charles imagine abande batwarire pressure umuntu agoso mwaye kabisa iga bwokie TV erebi komonyene oikaransa aligeretie TV omongi no lete ndagira kabisa very smart very accurate very intelligent omosibi paka magoko didi akoira na go chaiga ngaragire ya toko muga akirite gosomongi na akirite igonko batebi ngali tukuri auli okogenda lilo lito baise go plan lilo lito baise go rengera linjerere yonzi nabokorwa bunole gabu tata mama bunole gabu ogende mugondo we yakobo kombe lirikwe yakiro bukombe iga amanyinga iteke igasini niga onyore kwararire igoto goteba ngaki abantu ba mintando hospia semole lero never yane ya lero igontete goteba Raila Amolo Odinga erneke ngos tu abwate Kenya lakini okoreki urarire yongoteba pole sana na kubuka never